خلال افتتاح الصالون الدولي للكتاب في طبعته 19 بمعرض الصنوبر البحري بعاصمة الجزائر تحت شعار نحن والكتاب من طرف الوزير الأول عبد المالك سلال رفقة أعضاء عن الطاقم الحكومي، وذلك بمشاركة واسعة لدور النشر الوطنية منها والأجنبية منها والأجنبية التي قدرت بحوالي 930 عارض، حيث اختيرت الولايات المتحدة الأمريكية ضيف شرف. عن هذا الحدث العالمي رصدت عدسة كاميرا قناة الهوغار آراء مختلف أعضاء الحكومة وسفراء عن دول أجنبية بالإضافة إلى مختلف المشاركين. Salon Cru 2014 est un salon différent de celui de 2013, dans le sens où il y a plus d'éditeurs, il y a plus d'écrivains forcément, et il y aura, j'en suis sûr, plus de lecteurs. Vous savez que sur le nombre d'entrées, le Salon du livre d'Alger se place parmi les premiers, non seulement au Maghreb, le premier au Maghreb, mais aussi l'un des premiers en Afrique. Ça montre toute la soif, n'est-ce pas, du lectorat algérien, de l'Algérien, pour le livre et pour la culture. Écoutez, moi je suis un vieux lecteur, je relis les livres qui me plaisent. Je suis en train de relire un livre que vous avez sans doute lu, c'est celui de Lettres à Lucilius de Sénèque. Mais je ne m'éloigne jamais de Gracián Baltasar, c'est un jésuite espagnol. C'est un grand moraliste et je vous suggère, je vous conseille, puisque vous êtes jeune et vous avez toute la vie, de le lire. Vous apprendrez beaucoup de choses et vous ferez l'économie, peut-être, de beaucoup d'erreurs dans votre vie. Il va vous aider. Il sera votre meilleur compagnon. أولاً يأتي هذا اليوم موازاة مع الاحتفالات بالذكرى الستين لذكرى الثورة المجيدة. الآن الجزائر تحتفل بالذكرى 60 سنة من اندلاع الثروة. نقيم في هذه 60 سنة نقيم العمل تاع الحكومة، وإذا من أين انطلقنا وإلى ماذا إلى أين وصلنا الآن. تعلمون جيداً أن الجزائر منذ الاستقلال استثمرت في التعليم المجاني والإجباري لكل الجزائريين والجزائريات. المطالعة حق لكل جزائري وجزائرية في العلم والتعليم والمطالعة. الكتاب في الجزائر عنده كما يقول الحضور تاعو قوي. أنا الآن كنت أقرأ آخر كتاب قرأته وأنا نعاود نقراه لأننا عايشين روحانية ذكرى 60. أنا أقرأ في كتاب، أعيد قراءة كتاب ميموار دون كومباتون تاع السيدة المجاهدة والبرلمانية في مجلس الأمة السيدة زهرة ظريف بيطار. Ramenons les enfants ici, des élèves. Il y a des contes, des établissements d'Alger, là tout autour. Mais notre objectif, c'est des auteurs qui sont venus présenter ici au salon, de les ramener au niveau des établissements. Donc le lien, nous sommes en train de le faire, et notre objectif, à travers justement comment améliorer le niveau scolaire par le biais d'autres choses, pas que par du scolaire, par le parascolaire, par le roman, par le conte, et ça c'est important. Non, alors ce qu'on est en train de faire là, et j'ai une direction au niveau de mon ministère, ce qu'on fait dans un premier temps, c'est être en lien avec un certain nombre de maisons d'édition, parce que nous avons un budget pour les bibliothèques, donc nous achetons des ouvrages que nous mettons à disposition, et d'ailleurs il y a une autonomie de ce point de vue-là des établissements scolaires. Mais le second point, c'est que nous invitons également des auteurs au niveau des établissements. Voilà. Alors peut-être qu'on va le faire plus en force. Alors je peux vous dire que ceux en ce moment avec qui nous sommes en train d'établir une liste, c'est Asdin Mihobi. هذا المعرض الكتاب خاصة إذا كان فيه عملية انخفاض بالنسبة للكتاب، الثمن تاع الكتب، باش الطلبة نتاعنا يغتنموا هذه الفرصة باش يقتنيوا الكتب
للدراسة باش يوصلوا دراستهم في ظروف جيدة. نتمنى الناشرين هذم يوضعوا ثمن أو خاص أو يديروا تخفيض خاص بالنسبة لهذا المعرض. قريت كنت نقول قريت نتاع مارتن لوثر كينغ مارتن لوثر كينغ. C'est une grand privilège pour les États-Unis d'être le pays invité d'honneur au Salon international du livre d'Alger. Et comme vous savez, le SILA est l'un des plus grands salons dans tout le monde. Et à mon avis, c'est une affirmation très importante que le rôle que l'Algérie joue dans tout le monde dans la promotion de la culture. En tant que pays invité d'honneur, les États-Unis visent à promouvoir l'accès à la langue anglaise et aux opportunités éducatives. Soyez les bienvenus à notre stand. On a eu la chance de pouvoir participer avec un stand espagnol et même avec la participation de 2 écrivains espagnols qui sont venus de façon express pour le Salon du Livre. Nous pensons que c'est une initiative excellente du ministère de la Culture qui a été embellie par la présence du Premier ministre et vraiment notre engagement avec le développement de la culture et surtout dans le cadre des livres en Algérie est constant et permanent. Nous avons, comme je vous dis, emmené 2 écrivains, M. Paes et M. Pérez de Alauste, qui ont participé aussi à la rencontre européenne qui s'est en train d'avoir lieu pendant ces jours au niveau de la Bibliothèque nationale. Et c'est pour nous un des éléments de relation les plus importants. On parle beaucoup de l'économie, on parle beaucoup de la politique, mais la culture est un des éléments essentiels de notre relation bilatérale. Bon, je viens de lire Bleu, Blanc, Rouge de l'écrivaine algérienne que je trouve magnifique et ça sert beaucoup pour connaître un peu l'histoire de l'Algérie à travers les protagonistes de cette histoire. Je pense que c'est une bonne présentation justement de ce que la littérature algérienne peut donner et ça nous intéresse beaucoup et je pense que de plus en plus nous avons des traductions de livres de Yasmina Khadra et d'autres auteurs comme Sansal algérien en Espagne. Je suis arrivée ici dans votre joli pays il y a 6 semaines et maintenant je viens de visiter cette exposition de livres qui m'a bien impressionnée. L'Autriche participe dans ce salon de livres. Vous savez, nous avons beaucoup d'écrivains et d'écrivains de l'histoire et aussi d'écrivains vivantes qui donnent des livres ici. Nous les exposons dans le cadre de l'Union européenne. Le dernier livre que j'ai lu, c'est un livre de Oscar Wilde. C'est l'image de Dorian Gray et je suis toujours en train de les lire pour le moment. Mais il y a beaucoup de livres à découvrir. Alors je conseille à tout le monde de venir ici pour voir tout ce qu'il y a. Il y a beaucoup de richesses pour voir ici. Alors je pense qu'il vaut la peine venir et regarder et se réjouir des livres. Je suis très heureux de pouvoir découvrir aujourd'hui à l'avant-première le Salon international du livre d'Alger où l'Union européenne est représentée par un stand où nous présentons nos activités littéraires en Algérie comme les rencontres littéraires qui viennent d'avoir lieu à la Bibliothèque nationale El Hama et présenter nos activités culturelles et de coopération avec nos collègues des centres culturels et d'information des pays membres de l'Union européenne. Alors le tout dernier livre que j'ai lu, c'était je crois un livre de... Attendez, Kundera, oui c'était Kundera. Ça s'appelle La fête de l'insignifiance. بما يخص مشاركة المملكة العربية السعودية هذه المشاركة للمرة 11 في تاريخ المعرض والمشاركة دائما من الجناح السعودي يكون من الجناح المميزة ولله الحمد وحقيقة دائما يحظى بإقبال كثيف من الإخوة في الجزائر وأود بهذه المناسبة نشيد فعلا بطبيعة الشعب الجزائري محب للاطلاع والقراءة والثقافة وهذا نلاحظه من إقباله على جناح المملكة العربية السعودية لأنه هناك موضوعات متنوعة تعرض في الجناح. أنا بالنسبة لي دائما أقرأ في الكتب السياسية فدائما أهتم بالنواحي السياسية في القراءات. هذا شرف لي باش نكون حاضر في افتتاح الدورة 19 للصالون الدولي للكتاب والصالون الدولي للكتاب بالجزائر أصبحت له سمعة عالمية يعني بعد معرض فرانكفورت
وكذلك بعض المعارض الهامة على الساحة العالمية. المعرض طبعا أخذ بعد عالمي، والحضور مكثف مشاريع دور النشر، المؤسسات الرسمية، وكذلك دور النشر من مختلف بلدان العالم. هذا يعكس على أهمية هذا المهرجان. آخر كتاب والله كنت من أشعار أبو القاسم الشابي، لأني مغروم بشعر أبو القاسم الشابي، الأعمال طبعا، وخصوصا القصيدة الشهيرة: إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر. والحمد لله، وهذه تجرنا إلى العرس الذي كنا نعيشه في تونس بخصوص يعني. الحمد لله على كل إرادة الشعب التونسي وشعوره بالمواطنة، وكان الشعب التونسي حاضر ولبى النداء، والمهم هو أننا كسبنا الرهان، وهذا طبعا بفضل، وهذا كلمة حق بدعم ومساندة من إخواننا في الجزائر، لأنه هم من حماوا ظهورنا لما كان الأمن التونسي والجيش التونسي يؤمن مراكز الاقتراع والحدود على الساحة الليبية. كان إخواننا الجزائريين على الحدود الشرقية الغربية بالنسبة للجزائر بين تونس والجزائر يأمنوا حدودنا، وكان احنا وراسنا مرفوع، ولأنه نعرفوا أمن تونس من أمن الجزائر، وأمن الجزائر من أمن تونس، وإن شاء الله يعمل الأمن والاستقرار، وإن شاء الله نشوف تعاون مثمر في بين البلدين. وشكرا. والله يعني أنا سعيدة جدا، لأننا هذا موعد سنوي نأتي إليه، لأنني كما تعرف أنا رئيس جمعية اقرأ ولازمني نقرأ، ولهذا لازم نشوف ما هي المتطلعات، ما هي الأشياء الأخيرة اللي ممكن، برامج ممكن، ولكن يعني احنا فخورين أننا يكون عندنا هذا النوع من اللقاءات الثقافية ومن الفضاء هذا، ولهذا احنا نتمنى إن شاء الله النجاح لهذا الموسم السنوي، لأن أنا طلعت على برنامج ثري وبرنامج يعني كبير جدا. ان شاء الله كل واحد يصيب نفسه فيه، وان شاء الله نرجعوا، لاننا اليوم زياره خفيفه حتى يعني ناخذوا بعض الكتب اللي يعني نقرا في امين مالوف، وهو كاتب لبناني. الكتاب نتاعو الاخير هذا واسمه لي زوريجين باللغه الفرنسيه، وكتاب يعني مهم جدا، لان يحدثنا على العلم، مكانه العلم، وكيف فقد المشرق العلم لدى الغرب. أنا نقول لكم بالمعرض الكتاب هو معرض مهم جدا في العالم كامل، لأن عنده زيارة كبيرة كثيرة. عندما نكون في باريس ولا في بلدان أخرى يتكلموا بزاف على هذا المعرض السلال تاع الكتاب، المعرض الدولي. وللإشارة فإن المعرض ستمتد فعاليته إلى غاية 8 نوفمبر من العام الجاري، الذي جاءت فعاليته لتصادف إحياء الذكرى 60 لاندلاع الثورة التحريرية المباركة.